13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Ndizi TV ne mambyendengi ya ime yomorobere bw'ENSAKIA lituko nelieti kirimo asingo kwalia ni bene asomorobere bw'ENSAKIA buna botambe ngo tabinga ekero kwaralenga etibi yao umorobere bw'ENSAKIA obergo chaka boka manyanga lituko lyao lyabergo chaka bene tumanyie ngayo endra toto bwache korwa gwetera asechinchera chetu chemitandao Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News abagotera ase namba SMS ya 0792192834 mwanchuburi Ndizi TV retera nenkoro kwa job MAANGI Nyanchama kwa FRIDAH KERUBO mwanchumuriye nago kwaniri emambia ya bono kerto kukwaligane bene asomorobilyo bw'ENSAKIA bono mambia elinde tabato kumanyia aliabetaka korekana weekend nimetengana manga berikagwa tika aitara betoko ya sansa marana emambia ya bono asomorobilyo bw'ENSAKIA wakirebya FRIDAH ke weekend yarenge weekenda ndochinga nigo yarenge weekend bwate amangana mangi tukumnya kurua sense migo chia sense muyende natinga ngakini ngonyarolenga weekend ke ko benyinga sengenjo emerobelio emenge sengenjo konyoranga nigo bwate emorobelio yomo okumnya gasomorobelio yonde kulendenga paba konyoranga weekend tima tinga ke weekend yarenge ane yarenge bya pitimeti ntimukerio goshabikera inche na shabikira kulende na irete magoro make kulende ekero timu ya nego chia elina ga support ge kobwa na inche na bonko gokera Manchester United abantu ba Manchester high five abantu ba Liverpool leo wasionge waende nyumbani wapumzike aina roma kwa kwanenga abantu ba Manchester tawetoka sekererwa matuko laga jiteka job le arande binga Liverpool ago support rero timetinga kiesho yare Jacoba lakini sauri walonga timu neye motore kore gorangani go timu ya Manchester United yabetege kwenyorera ubobui ase yabetege go ikora timu ya Liverpool ase chigorinye ase isato gabantu ba Manchester United hoye ino romo go koito chiolio Manchester obetege kwa erangi mbaliri kabisa asigo bone go kugenda alia erangi nembaliri go kobeka maite na boranyolenga amashabiki nali lichikolia lero ala tonyoranga abegere chianga chia Manchester gochiga sia ngonya ko gogete kinga emberemo ene saike ko toeme saike twacha kemeremo ochibara mna twachanga mukire bona mambire ne romo go rende mo shabiki te babe kiange mbali aibenga omutajiri eno ogoto munga mapema ngokonyanga kwanyero mutimoko asenjira ya mapema kegima ase kiageranga taita berneti tambokero kiao abo igono enere emochinga kichi roro aso kwene kinga obeire nere dautumo nabo gamashabiki ali bakunduri ko bedika maega tabinga tario mwali bubi tieto rabaye ngora ya benerero babiri bagotosekera matuka mange FRIDAH tebinga omoroberio bw'ENSAKIA obende go chiankuma nigo bono omoroberio yo obeire enamba em kabisa asengenjo abantu barakonyaranga abatara tengera omoroberio bw'ENSAKIA muri koranga bachire mbere banekero okonyoranga taracha kachinza turitoja botambe bakobori kayaba bagenda rero imatinga engakido je twara endo motivo igorna tinkomera elija miroka asensemo ya nyataro
ante tinga inje unamiroka ntara chakali ntaraba gingo tegerra Ndizi TV tiro chaketikulia nabi itukulia ndiri kumuchira buya kabe ke Ndizi TV ategera umuroberio wensakia astokoro sali tukolia ye amashabiki aito Ndizi TV ntobanje tekegima na mutambe kubate binga ninu mokogera toba tokuboka emambi chuni mambi chuni anyo ni chitaraboka kwene kinga tobere togote binga omwanchumire Ndizi TV twarosire tukoli yao asenchira yabene FRIDAH biyakegimo mwanchumuligereria otayonga ntokoberaga iga ase studio nayo gerete nga togubokeke mambi elinde toba togokumanya mange naye kwatobwatesia agwatoma ujumbe yago gwatura babere batatu baso asomorobelio elinde tobwaterana Manchumure Ndizi TV na botando tabinga toswa aibeka imeyo umuroberio wensakia asengencho umuroberio wensakia ni gore umuroberio omubokigima umuroberio ochirenkuma ime na isiko yorogongo ruagusi asego sango mwanzu bolibole ime yomuroberio wensakia no musanyogo elinde abega kwene kinga nere obera gokonyeka asenchiremos yochiase enchira indazo Manchumure Ndizi TV una botando mbere tukulia Jumatatu mangana kitokumurekera amangana siasa na tukulia lero nigo turachukumurekera amangana arengete county ya Kisii siasa chi county ya Kisii ase twabeta koranga na manga gendereire mukonyi mugabana ga kusiko kwa tukoranga amosena toberga wesoki bene na voigo na mangi agendrete ime yorogongo ruagusi ya seigo Manchumure Ndizi TV kendra otengera Ndizi TV sigan tobeto ko mamanye amangi ayogendrete ime yorogongo ruagusi ibito ko lego ngwa roche omugabana we county ya Kisii omugabana bagokwana lakini mbata tinka igali bebisete by the way abona na amagori mbara bagokwana bakaiwana na lakini kolengana ne bicheri twaroche mbaigwana nete engencho bakwana netigali libona nera handshake yorogongo ruagusi Yes, orogongo ruagusi toyito koranga county Nyamira county ya Kisii ono twabeto gukwana ninga nga FRIDAH buna botambe mu Gusii Nyamira na Kisii tayo na bagusi naende kwabero koranga bono ekigambe dore no tete byaro ogochika okoleta abantu amo nyo muntu okoboseire ono tigebigambe beja kurogochikanga onye enda moigwana murumino yalo kuna changa bono aye obono utake tugoikiraga lakini tobera amatuko emeronge bere nane useme meronge bere nemo ande mukaransense moigwane ngagetinga bono akuna kugusaba kwitu gucia sebigambiro bibwana tabiyaru gochika igo abantu baba bakoigwana mete wikiria umete ntu aba tukababa na siasa tokaba chiloya tokababa senator timeti wiki ngaki wiki yera boroche wiki ye ntoko emanyiriri chegero maite siasa niga chigonchele asikolinde ntwe tuli maiso kwene kinga ngoko manyitore kitaika ayo akobaga gwateka asichinsemo chia siasa siasa geko yegwancha to baba na chikina na batoko so ensemeli unego tuonchana na ndina batokwenchuka naende FRIDAH tu abeta kosomwe kerasime ngo tuare amaiso akomoga amangana majia unagwateka lakini tutora amaiso amoge no mulikera para separa yakunya kumongere saidi emotia sena esimi yakumata tutori maiso komanyanga nikigendreta sigari gendrete asichinsemo asigo Manchumure Ndizi TV ntuntobe maiso na kwana kinga takumanyiri amangi weekend yena manga berga koba juma sena chinga litukuligoro ndobe tukumusiria uragia Rita Tinina ingana yabete yogo ichani akegima asi yabete kakonyoranga niga yabete kagusiria wimabwaye ensemeria Kileleshwa. Tukuna Ndizi TV niko tukotoma engora guchia ase inka yaye na boigo guchia ase abasani baye biranyalekane ng'abararimbale bakorera emirimo nere abantu aho tukotoma engora yaito guchia ase inka yaye nimete ningana yogo ichania sana ekero konyoranga ebosi yawo egotegemeto choso ase egasi bagochigukoria bagochigukanya ngakirero job
kanyoru gatanya kunyoru ingikia babago chikumuliye bakanyara katoki kanite ase nyomba yaye gasireti ubugima bwaye kurinde gwikira bono igantura batukumanya ningikerirete ere gusiria ubugima bwaye kunde no musubati obereka gukora emirimo emiya rande nigo togoteba ngatiganya sae amobike ase enkendu boronge erinde nande aye amate yaye oboremu chinga kichiga cy'ubukendo. Yes. Oigo taririta nina bie obetaka usirabieka. Oigo maite FRIDAH noro mundo TikTok sana. TikTok, Ni TikTok. TikTok. Ngo TikTok yore kidogo. Maite amanganai ya lero enseye. Oika obego utwara umanyi ase chinsemo utuke mitandao. Nali okobaga konyora enjira ya bene gosanga nabaligere bandizi TV. Kabisa. Asenali to konyora FRIDAH. Dio tando chi ase screen asenare ngotoka. Kiagera bona amigo ebintu bebere bigonchereria wika abego twara kezo ko presence in social media. Ari abete kurwa nari abete kagwaka abalia abanji bose ba TikTok. Mungwana naroro mumurumo saike gimobere kagweto masenseri ensemeri ya TikTok okorwanganere Brian Chira mabere mokumoigwa asa matukama gatanga Brian Chira na betenere kagusiria ubugima bwaye kubwatkana no mubasokano ubwipara nere togotome ngora ito ya bene ucia ase ya matiaye abasani naboigo abaire. Yes, kulinde. Enchira betega gusiria ubugima bwaye. Yarenge nchirangi ya mono. Asinge ncho nigo egotebekana buna nigo alenge ase club yakemo. Ase kolende abetega koleta chiburaburu. Nabo igo tokoranga nigo abanyanyimbo babete baikirana asensemeria. Ali batatu kwiri tambokero gyo kumubwata akali umuntu gwepigipigi. Erindi abe komokoba gwika bwoye. Kolindi asinge njoko mnyokani koli. Nyoranga mumuro ne natindete. Aje utamo chipara agatundiga. Asigo boygo ningane gotosominga. Abasai tobwendertebere ndekigima FRIDAH. Actually ngana iyo gotumike binyuga byo gutinda nakindo cyenye serikali mugitige tambukero korwanya kigima obotumikibwe binyuga byo gutinda sense ya Kenya ande ngonyorore nga abange talinga no gwancha kwabo batumika ngonyorore nga ogwichirira na kwebirengereryo ngati ya biri byabere bikoirera abantu gochaka gutumika ebinyuga byo gutinda akuri ndo mwanchi umurire tabateba nga gutumika ebinyuga byo gutinda tari resolution nabo konyore solution esinchiringa onye kubwata umuchando naboko bakoko isonsora sinchiringa nabo igo FRIDAH nebwendere tetwene kinga abasahe nebanga namangana ali bakora ase mitandao komanya bale engana bagokwana ase mitandao tudiyokora echeche ase mitandao ekegero mu muroyo ninga nko mu mochinde kigima ndo batokoranga osino mwaka weta go oso mwaka oyo mwaka weta na beta kuona mangana yugo ichane atebanga chasire bimugwaye abantu bamugambe ngerene kereja maita mangana ngabuna na konyoranga abira ukubwati FRIDAH asigo abasai nebanga ngero content creation yamanyenga orubebendoro asotagwendera tibwechana lakini tetora na maiga job ngonyorore nga ntubwate ntubu n'abakenya chimbwa chirito gatanga oromeme na borogo siseni na enderoite kero kurigereria nga buna inchencha akakoteba nga round yego ikangure gari wachaka kwantenga kogore gari tari 1+1 oiko tu ari nibo lakini ngoteba nga mambi ninchengu atabaroroyo ayaye oyeragereire inki ara sense moya positive things asense moya masiseni arumotaliko yarigani amasiseni namaya lakini rende engana enga amakweri mate tiga enyare kanenga ose chinga kechao chekirwa birosira asinge njo mate ondete yoga neti amabe amabere kineke to jakoranga waje kuiganeria amabe komumboro ekiagera ngakira jago kuganiruare toko ganyaro angaitera kinene chigosoli kiri cyokwegia na gochaka go create content waro cyo musipati yomo uyo gokora chigosoli cyokwegia sorgo ngorwa Gusii na batetenga oberika korumo murumo abiki ngwanzo o create to a content TikTok akarumo murumo abasiri obugima bwaye bakatabanga na maene bagachaka kuri clip keri ngana maene ne rorwete mu murumo abo
yonga getengane engane bwene terigeri gwasobo ime metito gotiga go create content ya samangana ya lakini ngagetera barabumba bwatekirenga kiabo asogo kwana chingwana buna chiri ase korende FRIDAH ngo manyinga ekero mwache korno muntu ga kwana ebintu binebyo nabwenderete ali yugukegi ma FRIDAH abuli kwena ikireke abanya nobo bani ekero kwana mangana naboranya nobo bani yako banasobwe mabwaye tobe kumubuli inkireke kwarengerete ekero kwana mangana ase ngenjo abange babona boranyore no muchando bokebongo FRIDAH nabo kunyaranga maite mundu na rworo bongo na batumike simya kunyaranga abuna omusai naro amatukomaka bagagweta tobeta koranga nigabeta gatebanga babero kubosana mukae agatebanga nabaracha muite ingane ngabuni agarakona Twitter agatag DCI agatag naboigo ekinyumba achoborari ase ikiride ko korengane ase nabora abantu kunabo bara baikwe ange abonyara babero bagwetanga kurwase amangananga bunayo yes FRIDAH igo mancho murigereria tigatutebenga engane kero kwarorira umuntu angere ko kwane ngana buneyo moikange oramanyanga ekirenga kiaye nkirikieke oramanya birengere biaye mbire biebe naboranyarenga umuntu oyo arengerete guchikwerusio bomoyo taganiti komenya sobu maybe ikiro moelio igabantu bunabuti atoraba ikange twara abasemia twara kwana nabarabu twara amanyanga ebirenga byabasobwe mabwabo mbire biebe Yes, FRIDAH na MAANGI agendrere ime yensi ya Kenya ase orogongo Gusii astokoranga nigo wiki aita amokonyo mugabana we county ya Kisii Dr. Robert Monda abaga kurusibwa ase KERUBO ase bunge ye Senate maiga ye bunge yuwetabirana nuko na chawe bunge ye county ya Kisii ase kurimbi Senate we county ya Kisii abetaka kuirusa na natabanga titingwaka ekura kurende bono na abetaka wikirana ase county ya Kisii eri tukore juma na guchakibene omoroberi bogo chikurigereria ngaki eserikali ye county ya Kisii erabe gukora obukoreri bwaya stobeta koranga ningabetaka kurigia abantu abateneneri kurwa ase world ebiro mwene kinga nkomumanyi bale ngakia magendera koreteki ale ase binyoro ase county ya Kisii ngabeta korkanga Senate oversight Kisii Senator oversight as kurinde ngana tora tukuriringa engane nianchire nerichi nianchire yera chike siasa necheso na niugati asekolinde tiango tararango na le abete chinga kiomo Senate we county ya Kisii abete ragrana imioro kongorwa Kisii naboigo kucha kebene omuroberio wochumulikira obokoleri bwe serikali ye county ya Kisii Omuseneta we county ya Kisii Richard Onyonga nigo achakia egekundi ky'abantu 45 bali barabe bakuligereria obukoreri bwa serikali ya county ya Kisii asa matwale bosyo obunenchere ya moyo kwene kyabuna obukoreri bwa magendrongo ikiranirwa buri ase county ya Kisii lero tuligaiga etimu ya ebiongozi kuruchi ward 45 kya Gusii utuacha kolonchi gosegocha go kuchaka oversight team yena ebiongozi biruweti chiwodi ya wao tocha kupanga tuikaranza tuagamba tuanze gutale binyoro kuligereria engeria mwanya gitinge chibesi chino ngaichi gutumeka nyana mangana mache nyana mangana chipara nyana mangana chi ECD centers emesara yaba kulimeremo eyenere gasi yane buno museneta ko oversight county aba nabakonyi bane abambaro bwocha bonekere nimboni ntabo kirumunde wodi yaye igako we budget twaligerira chibese buno chiarenge twamotebi chibese chingi chibone tokokora ogenda ne team yaye kuru binyoro batara baki kishonye para kerengi ya otebe yero mbiye onye keliereire pato tebinerire ni gobono omuseneta asaba abantu abo bonsi baigwa emireme yo gucha kwerusana na siasa na gukora emiremo korenganeri chiko yogo chakia egekundi ekyo nande nakwandire na abaraya balegaiga tutagiti siasa tutagiti umanenonde tutagiti buchahiyo tutagitekera toko eno nyine gasi tuchi gukora otugochi gukora gasi esa abantu twanchite ekiagara amangana yo kulenda chibese che county abana abantu twanchite na kutotagete tolendere chibese cha
nyene chibesi basari otoge tumanye nga chibesi basari chekire chiskuru chakaniro dutaga distori yebintu kutangazwa mu MCO chateba chibasari twarwete osaba bantu bate unga firi chifomu gaiga bosakende tayo bono nalitora mashinani abanda bomura n'abaswati abalega iga bakakambara nabangina bakego eyenero bone timu ekukubalendera ngeli Gusii andinje n'abasororanga nyasaba kune chinkoro cyabo ekiagara buna toroba saiti nabarabulende mbabasogonsalirie gasi Sechinga kiechio ni goboigo omoseneta akwanira igoro yokuruswa abisikwae oyo kabeire omokonyi bw'omugabana bwe county ya Kisii Dr. Robert Monda ase amusaba koba omulemu ase boigasaba abarayibonsi gucha gutiga chinsegi na koigwana na asokolenta amagenderero ngento kelike goroneka kunkiali tinga gitukure kiagera igana aro chinga kaba babere bale kugaga yanwa tiganda asukamaga kikera na temir ko babwata ni yamachiro ko wana kongo ekababuna yabete njongo sabangu mwaka monda aleme ande nyasaye naro this is not death ekutali ko mwaka monda anderema ese amakosa ale morale buna kimokera kebisa ni manyete na tirichi konko mwala olire bono na bakwenda koti so na bagende koti nyolenge koti yaro lekineta bauti ko ruwa kune seniti yaligereti so njeki birenga libyana mbiringa kongo saba omura abaminto nekinyaruka nabamuna abaswati muri Gusii nabarayi ba Gusii mutagutigeseki tutale gwanja nabuna abana abamu twasekerani go twaramara nasinini talimono osebona twanchane tokolera abantu egasi ikiagera imyaka ebere yaerire tokurwana ayene binabyo bintu nkubulya barayi baminto kabana simba asking him ande ali yenchera enero mugabano itu tigali yenchera arangeria barayi ngora tuikaransi tuligerani ese twagosire turusani obobe twanchera nego kolegas ali mwana nchi atakoleki Reporter ya egetaseni kia Ndizi TV Elietaliane Mildred Momanyi ayo na aragendete gukorekana asorogongo rwa Gusii chinga kitoroche omo senator we county ya Kisii Richard Nyonka abereka gweso kya bene na boigo kubeka emerobili yo kumulikira obokoleri asabereka gochora abantu obarachiko baba kumubwatisi ya kumulikira obokoleri ase chiwodi atinma itinga kijoboro chenganeyo engane ninganto bitukubulia matuko amangi na yo mo senetare ekamangana ya agendrete ime yorogongurwa Gusii na mono asubito koranga nababunge babere bakomochia abokoreri gwe serikali kaunti ya Kisii nabarai aho ababere bakomochia asigo jeno chinga enemere mu ya agendrete okora na ende tango nemere mabeda ochaka kale kagera omo senator na yorogwendete kumulekera abokoreri gwe serikali ye county Igonto shikomanya mange merobelikeria abekira soko enekinga amangana ali gochikoreterwa taringana yage siasa abengana ya magendero bakomochenga amagendero tarabaka goikase ward geta sekinyorogete magendero taraika lakini tabaka kohereta ni menga siasa batete kurusia baraya sibirwo yes metengana manga berina raka korekana sorogongo rwa Gusii anena sebikoro byo boiti bigendete koenekigwa ekiabwango kya betege kwene kiwa sekinyoro kya obokeire kya gotoka ime wodi ya Bumurenda ebunge ya Bonchari ase omongino yo mona boigo omwana ye batokikane baitire ase nyumba yabo manchimuri ya teatraswa asensema ya kabere ye studio erinde twemanye na yagendeka kolekana asensemeyo nigo yaba ebirero na mayanda ekenyoro kya bokeire ebunge ya Bonchari county ya Kisii maiga y'abantu babere gusiria amagimabo asenchera yobo tutukanu igona atirire iga tori na fret togote guna mangana abeira igo makabira ngina cheni KERUBO na tamakirini nyatuka abaitire nyumba nenioro abakwete bono twasinyira kumanyambara biba baitete gake yemaga yogosaganwa obutuko bokobokari tukoria rero asumusubatwe emyaka yaigatwa abeteka gusiria obugema bwaye ase barenge amonangina oyo abeteka goicho kurende gusiria obugema bwaye chingaki amnyokigwa gochia asenya gitari emambi ya rero aminyoka n'abantu bane baraito kubwaterana na barabu twaikira iga twanyorire kene twanyora umungino irunya gitari
arafu twanyora nyagusire reno ara upaka bono igabuna to kwano ari bayo mongina gairiru nyagitari wikirenjero kure nere kolengana ne amache na kirori oyobaga gwikirana ase enseme yuchinsa cia mambi niganyora ebibuli bye nyombe yubitugutirense kurende ekerachi kurangari na konyora mbali goitaba otuoma na konyora nganigo batigeire chingoma tintindi imeye nyombe yo achire bono mambiga nanyo libuli bire siko gaiga ekemekengesa ensemo nikenasemo ngeli mbali gokwana nasukuma murango obwerore gwasi nachikozo sukuma iga nanyo mwana minto karairense ogwetika amanyinga igakire aitire narangiri gakimwana minto estanchungo gocha okominyoka gocha nkike gose kiaba gaige nyombe ega mamere nale magose ndagu mama koko nale ku nyomba tuo mango twamosoke koko nale ngake tara kendo kora buna bamwagete abanyakenyoromba gikiria enganeyo na goichanira okomentekana kwebikoro binga bunebyo na gusaba obotuki gokorwa obotindi noborendi gotingigwa elinde bachikonyora chinga kichinyororo monto ituna ituga ase petroli amagutekeranoga nturakora no nyamatanga yo na ende abantu baitu na ndo botuko bwa rero ba family babere baitirwo omongina amano mwana oye Esti bombati abegete barayoka. Era roro ekebeya. Igobane dokumenti nyora woitu gogoro gaiga. Igoto goitu asengenjo egesunte. Igona abere neli yanda dine sana. Serikali Kindiki County Commissioner Kisii County tafadhali nonya nabasikali gaiga twarorero konyoru kwabo igokwabera gokongo abantu babere bagoitikinyama erorano igona kumiri akiaba ekenyoreke mori neli yanda egente ketikato gerito tware security omokonyi umugambi bw'ensemeyo Elmelda kwambuka Benson nanekia egekoleke nagoteba obotukinigo bono bwachakire linde kumanya ekene igoro yenganeye lakini renare gusabaiga mangana yabera makong na inde bone kenyoreke bono ngochi gositikere kamuranje serikali ntoito ba security tobwabisi otukibakoru obuyamono egara abantu abakoleke bekega bamanyikana okurugo mulenda gaiga kekorengere kya korekane bono mambia iga sekenyero kya bukeire abantu bari baitwa omwana na ngina ikine yakorekebe sana ebintu akundi gumbiyo nto komanyira kento da serikali tubwatisi tigere ebintu binaende mesikoro rokereria kabere abanyanyimbo maikirana ase enkeye na koira emibere yabo babere ase nkendu ya nyangena asobo tukibogenderete kumanya ekene igoro yenganeye bono nigo gusaba kwabere gokorwegwa obotuki obotindi gokorwa elinde kumanya ekene igoro yenganeye ginko reporter ya Ndizi TV korubokeire go Morenda Ward ebunge ya Bonchari Job Maangi Tumulia Ndizi TV oroboti rogo ichane kigima kurwa ase ensemo ya Bonchari ensemo ya Morenda ekenyoro kiabokeire FRIDAH eni ngana yugo ichane karoko nyoranga omumina na omwanoye bagotuikana nigo basireti amagimabo asenchira ijogo tutukano na babingwikirana asensemeria ningana yali kuichani kyagire barenge batigere chingoma chintindi kirimo kero togotebanga ase binyoro no nyamwaetanire atari bujya kuira obumoyo bw'omuntu nyamubwato muchando ligingo chinjira murabe mu gusonsora emichandiyo ekyagera nga nabo ibireche birabiko kubwati actually they will hunt you because ekero kwaiteira amanyinga y'omuntu koulira omuntu obugima bwaye telibuya actually ekine gento kebwenete ko gikirigwa ase binyoro na bali bagokora ibintu bunebyo kindly gachimwangame asengenjo nigo enganeria betegotiga abantu balia no borobo nena ekegara FRIDAH tengo tebinga ekero monto yomo agosira korwa asenka ngocharo otigali bagali nene kigima kulinde bono ekero konyora ngamba babere no mosigo monene ochia ase enka ekegera nigo no mungno yobeta wetu nigabwate miaka 53 no mwana egabwate miaka yaiga twiga around 35 years asigo umwana
umunyaruka naburanya eranya lekane nabwate ubuyuma bwabo sio bobya kurinde ekero abantu ako babakulimia engenengani engabuniyo ningana yo guchanike gima Frida yone ngana toko gikele kigimana ndi toko bolinga obolindi bobe bogotinyigwa ase chinsemo chiri ego abagaka bali bebinyoro mwara taratara na inu mwara igunga onde naroro bwate mangana muru chinchira cya kitaikira niti ekegero meta abantu bona iga ebintu bakari gutumika actually nebibe biraro biragere nga abantu abanki babe bagusiri ubugima bwabo ego ngana ebwene temurikirwa sobo imeni mete asensemeri abanyanyimbo mbagende takokora ubutuki nimete mbaroro babere bagoda utibinyoro gali nga nabakoleteke korekyo ego chinga cyubutuki bagende takokorekana na inu abanyakenyoro mwaba maiso mwara akirana no nechisimi butuko mwara igunga ngakyo minombu yale yes Frida na boy go ense moye ndi do abana menyi bense meri baba da banga atige kore gitangani nebikoro ebinge byo korekana ase ense meri ase igobono eserekali ikubwatirana na nabarai banyumba 10 bakwendrete bono babe bakubwatirana kwene kinga obole ningotimubule ase ense meri inde ebikoro ni biba bikogenda sendo chinga Frida na bange banda doso imemoro bedi bwensakia aso chakra dolphin muratenga happy Monday, welcome to the new week, good morning Job and Frida. Me I wish my family, parents, Wakiwariana, friends and all fans of Ndizi TV and all my enemies to have a fabulous new day, new week. I'm watching you live from diaspora till the end. Kijana mtulifu atenga kutoka Nyatieko nonde ime yomoroberio wensakia Mount Olives Ndizi TV ya tosha na inabamba vinoma. Watching live from Mount Olives Hospital Mosocho opposite Pillars Park. Oigondo chinga kiongozi Sefania onsera tenga good morning from Rihanna Bonchari will mark me present with Honorable Okendi Jona Jackson Kinara Kerandi Dennis Embusoro Engia Malaika Mfalme Amenya Basweti. Kerondo chenga farm team sani koronyanguru agatebanga well tuned. Virginia Gislin Nyabs agatanga bwakire biya kora chinsemo chicha Doha Qatar. Agatanga tunaendelea na Ramadhan Salama Salmini. Kimbe kira gatera kwa Bernard Riziki mambiana nebengi yakana siku njema. Gatera ku Friday turabito kumubekira. Ose umoroberio ulia abuensemo ya ekebemberi. Nazotinga Petra. Mubekira tera kwa. Zablon Zalo koza korwa Ayora South Mugranga gatanga nonde ENSAKIA. Naomi George kutoka Amariva watching live. Joshua Mbuyatirimba gatabanga korwa Nairobi. Ruben Center nikondani na my wife Dorka KERUBO na my beloved son Carton Tirimba. Alright, we go ndoche Jared Orure Mature tenga korwa Nyichichi Secondary School tuko pamoja. Eric Osoro live akoru Keumbu Ritarot Nyanyambane on 7 korwa Keumbu Etunduvari. Bumbali bagende tagosoa imeyomoro bile wensa kibono mambia na kulika ujumbe chavo gwetera sensemeria Facebook Ndizi TV News Digital. Yes, Frida tokenda yemo asemo ika ase county ya Nyamira. Yodokoranga nigo siasa chabeda chiko batindi ase amachanga yamo nitukoria ijuma yiga obedo ikiranwa no mugabana county ya Nyamira omo bunge yakutuma saba Cliff Ombane Giseiro nabarai akurwa ase county ya Nyamira aninamono ase abana siasa bare aba MC babatobikirana ase umuyoboyo so takoranga nigo omugabana gwe county ya Nyamira Amos Nyalibo abete osabanga bali bakomerera ekerubo kirikyo bugabana amate baite bote umwaka w'ikirubere nemerongo ebere na isano na ibere nigo ore ase atambe kigima kuri tigaba mwali bari yororo nigo nekinga gwikiraniale amagenda tango turayigwango ngali ya mugabane county ya Nyamira abwate kinga kitya matangayo. Amani idumishwe mbara wako na kuondama around munaro kweroko musaja tima etuntungitore anya gatete kero kyo mugabana
tirara akea masikani tigara ai kiroge kia masikani inara kondo ko moibi ngabuga na abe kira mario yonse ama ngabuga muire polisi ngaraba isego stuka mbarerwe moigure ngamwabera naende mumotebie Nyamira titageti omwako ikire omuntu ikire myaka 80 ikiabo chumbe mbwa musinyete inuro isi omuntu buya oyongo ja kwande ryoba ikiarangi arenge west mogiranga yachire note mwabati tayari lakini tari omusaja ya tigabari na gwete chikura wamanye na wineti by maturity naende basike uamuzi ya wananchi wakanya 2027 turigeria report card wamanye kondusia magosa na baro basabe chikura lakini in the meantime tigabanga peace of mind nkore gasi mwanchorete nkore naende na riete ira kubakorera ndegasi asichinguru cyane chiko nyara Echo siasa chi county ya Nyamira KERUBO governor toroche emosinyeri bako batenga chinga kichobo choli njira ika korangi tabira na bono iga nande monge chinga kichinyororo elinde mbengo kolera abamenyi be county ya Nyamira emirimo ekiraberega ko enekenga obocholi igobiri kagote bangere tali gochakoba sekeminano kera kwaliga dinga tigo yaraganya 2027 yera ika ararenga abamenyi be county ya Nyamira ambabe bako mochora. Yes, FRIDAH korende abana siasa n'abana siasa nabo agakogenda azi arojinga ngirambieke nabo kerega nakonyanga obera gunchiriria enkwana ali gocha gukwana nakolendo mugabana engakiri kanete kwa kusiko abada banga njenonda iraiga baka 2032 tora muruze ke minano to kumanyereri FRIDAH to kumanyereri abarai nabarai lakini korende engana abata gukwana nelinga tigabarai bako musika bako sikana kina ndo sabanga nanyanga mokora siasa chino abara dia batu arama skania sichinkwana chao. Yes, okay, yunsia segendete kubwata se county area Nyamira lakini korende kera abamenyi be county eri babete bako mochora na intu tigatika mimo echinga kichinyororo ntonya kumurta magena lioka etobwenete tomotebinga amagendero nabwenete goikasigete abe kagwikira na agali igo satara korobye na moko motebia soboronge tali kumorama ekiagarangano ekiagano na engano be koko so asikirugikyo nogani umuntu abe gakorama asebo igo FRIDAH engana yogo ichania nigo ekeraborokia abeskuru ya Kapsabet boys bagenda ase ensemelia yo korachitaro bose trip enseme baringo nigo babet bakonyora umubasukano omube ureretenga omorokia na boigo omorokirwa usiria amagimabo asenjera embekegima askona to koranga nigo igatia bare bakweso kana ngamba chigosira enkelie nemono omokonyo murai wense Dr. Ani Asamarita Rigathi Gachagua bonde mtaranga rango naraliaya abete tingaki omubasokano yo obete kokoba chinse muchiria cha Rift Valley. All of them are in a fine state of mind and spirit. They are jovial, they have started taking their teas, and they are out of danger. Those who are referred to the MTRH yesterday are also reportedly to be fine. So the information is flowing very well. We have quite a number of parents who are also with us here, so they've got the information immediately the accident happened, and we are managing very well. I think going forward, we need to introduce signage and some of the traffic management signage on the road, so that drivers coming from maybe outside the county may actually be able to follow and get guidance. To appeal to our drivers and other road users to exercise care and vigilance on our roads, and more so those who drive our buses for schools.
These are precious jewels for our country. Our young people are the future of this country. So when we drive them around, we must remain alert that we carry the future of this great republic. So we continue to urge for a lot of care among our motorists on our roads, to drive at the right speed, to drive in the right way, so that we take care of the lives that we carry, and we make sure that we don't lose more Kenyans through road carnage. Engora ya bene gochia Asia mateyo ya beteke gusiria abamwabo nabigo no kubolia twabere tukobolia abantereba babe bakoba maiso chinga kicho Burundia asengencho nigo amagima y'abantu balia obolintie ase egalieri are ayengencho kigima FRIDAH no montereba atarachi gukora kinde gyonsi kigabe kumanyanga telimesiga aboleti n'abantu abogoletie ene nigo obugima bwabamenyi ose obugima bwabali bagotumeka as obosombi chinjira acho obosombi bole obwengencho asengencho nigo omworo kyoyo abwate enkayaya nigo omwalimu oyo turanyolenga nabwate boigo enkayaye emuligerereti asigo negwendratenga tobe maiso asichipara chese nabe kubwatia amachiko una egwendrete yo mancho muri ya chintraba chonse ni metenga ababukire bono mambye mbagenderete n'imirimo yabo ekermo kurundia kigali kiri abeke speed erenke mugwetane speeding emotete ko mu minyoke bwangu moike nainde muirene muchakuya abantu igo tarangora gali sichipara kaba maiso mukiabire baino buya baire ngora baikiase batagete buya elinde nga litukuri aboli abali yakuminyoka koli naboranyolenga none chipese kiri okwagerera guchikuya tuligo kigo kinyora yes FRIDAH asenge jo nigo akonyoranga no amugusina atanga aboterere boli bumura ekero ruchinga onde tayo oranyare gwetanga namangana ekero mubasoka nobe bokoba asenge no bwendete obe maiso asenge njo onde tayo oromole mu asipare nganje ne mamba nje ne twani okwigorere gali kwa ibasora FRIDAH basorete bubepi aboterere mboli mubumura mubasoka no tumanye tinga ainegia ekora go tumega ri na konyaranga no nayo montereba go siribimugwa okay igona obaseme bono mambigo cha sabantereba runde kigali ngora irinde moiki ababire bali mu bugoleti asenchire ndonge mbye mono sana sibali mugendeta kubwatia omorobiri bw'ENSAKIA bono mambya ekerto kubanyolia ngana mokwenda kutubwatia asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na biga sense media YouTube wetera Ndizi TV News. Wetera asumtandao ito www.ndizitv.net na wigo inamba ito ya 07192834 sebe wabalo sangana into ekerengere kia so mwanju muri ndizitingu kumanyinga nigo entunda akabere unabotambe nigo tawaso watu wasiomia asama gazeti toranga naralia ya Airobo licho astukumulekire gazeti ya The Standard na wigo gazeti ya Nation ifsigo ngwana tore asumutimoko oromoke kolendeka torachkwirana tobetoko manyinga naralia ya Airobo licho ase amagazeti. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Abana batoto abana ba George n'abana batoto nakikiagerenya boka amenyire ga ando tibono ngoja kutoichoreria ara abana aga nike kesho ni kesho ni
Hiyo ataipenda. Kuna kishingo mechumuko nyakolikanga ichiko baira. Shwali azilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Nafikiria kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Mukaya aka Uncle Stars. Mimi ni msanii. Mukaya mitomo chandete. Mukaya majoko. Ayega ngori go konya kotera abana bachochi abana batoto abana abo banyene no bwatyo na abana. Guchakira umutinyiga okane ime ya Ndizi TV na kigo sobo gimabo bwanjanisi ko yorogongo rwa Afrika bure. How much longer are we going to hide in this apartment, Claudio? Petroid Hat. Do you have a boyfriend? I think that you do. Kirali tukulie hiki Jumatatu gwika Alhamisi chinsenye cha butuko weka chinsenye nenusu. Why the hell did you tell Isabel what happened? Petroid Hat. I didn't choose to love you. I didn't choose to feel the way I feel about you. Wanjani mpo maiso komyoyo itamanyaini. Gendo tukiria kia senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio ubwo komenya okuya webwo buiga tutebe abantu abanene boka usinone muntu ndi bwensi nabago nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja. Si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria. Alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa. So haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mobero. Ekoro breast cancer screening. Inabo umuntu atakire kuyekorera every month. Every month siku ya 10 after period. Ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora. Umwana ataraike myaka 5 mutagwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukurie juma chinse ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinse isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mobero na bwo obonda bwao. Ine kwa beri gukuria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka asiri golirigiya niko bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira setu kayabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kurutsinsamu cya Kisii kogenda Kisumu asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii naboko bakirisi migwetara namba cyabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sige kigetambe asiri gurirense agerera Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abali chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abali bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito
nkona bere tracksuit chipanyama chokurarira emipira yengoyo y'amaguru amoneria ya netball nkonya bere socks chijezi chitai cheskuru asebo igo bagokora embroidery nkoresha bere sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bari na konye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera bonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumucho Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth SCB wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa JUMATATU cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo bantire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera mu Burundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo mu Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigokire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Ya Himani Traders and Distributors nige konye binto au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigorira mabuko ebyo bakonya asenchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebinto bigotumeka somore mu bwesabu na geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigomba bwate chi stamp pads net file chi gotumeka ase chi abisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chi net chi chigosori nchiraroro batarere ase duka yabo iyo gotoka mbarabare net chi abisi cha NHF anginega taseni kya mabuta ye Kigali kya Rubis goseki kya manyekane tebu na Kobil asamanke na boko banyora wetraste namba 0722946444 Pia team Imani kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba notisano na ibire eye mokianda inyeisano
notinye inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesieri na muno banyore asoro segerwa boru yakegima orore imechi nsamu kiri cya yogo mbarabare na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubwatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination azo kwenyorera embego iyo irageronyore tugengiya insira iyo boigo itari gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusalira bimeri endagira next supplement chetugo amaryogo yo gusalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange nabo kubanyora imiyomo cyo Kisii asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyomo cyo Kisii iyo yakarukiru Falcon Station boigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalu Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757 102581 0757 102581. Karibuni kwa kliniki. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Kegima umwanchi umurigereria nande togo kwaligania asentunda ya kabere yo morobilio bw'ENSAKIA bono mambia asitogo kwenyulenga asentunde ya kabere nigo togo chitwa mulikira ensemo ya magazeti asenda abengo gwetia ase gazeti ya Daily Nation elindengo mulikire asobo ime nara iyo mulikibwe gazeti yo aberega kwa obolto mwanchi umurigereria ngoenda kwenyulenga nabakwenda kutogwatia ensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News. Na gwetera asi namba yetu ya 0792928834 asusangana nche kerengere kiao asenchira ya bene na boigo mwanchi Ndizi TV gwetera aso mtandao o Facebook namba nere yo ya 0792928834 asikuba usangana nche mwanchi ya asenchira ya bene tobe usangana nche kerengere kiao yene to gwati korua na boigo kubokia oyo mubose babere basoya ime yomurobiryo ENSAKIA. Aha, kerondo chenga sensemere ya Facebook nindo chenga Lydia Mose agotebanga morning job FRIDAH and Abigail show yenu ya ENSAKIA iko juu na otore amogoika omoerio agotebanga no akogendete kubwatia omurobire kora chinsemo chitia nyakoe. Kerondo chenga Edwin Matagaro Brownie Onchari agotanga good morning. It is
it is a good Monday nikiwa estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira County, tunde ena. Nancy Nyabonyi Korwa Kilgoris Town niko ndani hadi tamati na mwalimu Elijah Ochenge from St. Catherine's Academy Kyoge Kisii Makmi President Cliff Abuga Korwa Asensemo ya Nakuru City niko ndani ya ENSAKIA. Kerondo chenga mwalimu Elijah Onchenga katanga good morning Maangi job watching live from Nyakoe Ward na wakilisha walimu wote wa St. Catherine Academy Kyoge na wazazi wangu David Ochenge Nyakeke na mam Yunu Keke Mto Ochenge from South Mugirango Nyaramba Suguta wakae ndani hadi tamati. Mwancho murali on Ndizi TV kereri tukore Jumatatu tuko ria siasa astoratu twara omogenyo ito Vincent Abuga oyore omo MCA we ward ya Bugusero egotoka imyektutu tete South County ya Kisii tukusanganere amangana au ayuarengete county ya Kisii amaberera amanana bera korokana ime county ya Kisii nabo yatumanyia asensemo yae nabo igo ase oboime igoro ya yuagenreche ime county ya Kisii sego kera chikoraga ensa monenusu tulino kuigana ngana bayikera na ase studio tupetokugenda usanganere ase oboime nigo mwancho muri ati atokoire ya mase ya mogo ikasensemo ya magazeti kerongo mulikira gazeti ya Daily Nation page entangani kerondo chenga mulikibe gazeti ya mulikiritenga obaiti babeta bogo korekana na boigo kurigereria ase page yentangani nigo mulikibe gazeti yo mulikiritenga kyo boiti babeta bogo korekana obwabete bokonyegeria oburai boyo kabeire omurai bwense mwai Kibaki kerondo chenga omulikibe gazeti ya negatinga ne miaka 15 yabeire kegweta kera mulikirite koria Alamisi omotenyi ogatato chitariki sano omwaka bwekiri bubere na kianda kero abaigiriri bobwene bwamanya bantu asereta Oscar Kingara na baigo Paul Ouru babete bagusiria obuguma bwabo chinsa 12 cyamaragoba sensemeri gosese pale nene area Nairobi State House kero mulikiritenga anga gwikira bono iga mbanya ko baba kumanya ningikirete babera bugosiria obuguma bwabo ningoba itete kero nga yo kabiro mara wense mwai Kibaki na boigo omo Prime Minister Raila Odinga babete bakonyegerigwa oborai bwabo ase amabolio ataranyora machibu ogwikira bono igagonto chikuigora page ya 5 na kabere na boige page ya 5 na 3 tobeto kumulikira engane yo asobo imeboiga se page yentangani nige mulikire enga kibono bango ase okwaga chachinyomba chinge na boigo chieligo lidensikigma na ki omorai bwensera chikobaga ko beta SAE inse magega yebunge kweti ali chikelyo ase kera omokori emeremo arabega kona chwa enengo ya yesekerengo kiyemo nukta isano igoro yemia na boigo ase page yentangani ni asensema ya siasa nigo emulikirite na kibono omugavana Kawira Mwangaza aberega ko enekyanga asemetienyi etato ya itire nigo aberega kumbia ensemeri ya Igembe asensemeri ya Igembe akobwatikana nigo obugima bwaye bwabere bokogosererwa igonto chikoligereria engane ya sobo imase page ya 3 toligerenga ndingi yakogara obugima bwaye bokogosererwa nabo igo kumbia ensemeri ya Igembe boigase page yentangane nige mulikitenga kibono ababunge babe magiga yo gwetanga aba CAS babeva emeronge bere na babere na kibono baruro gochika gocha ase omurai bwense abega gochora chief administrative secretaries abange buno kogania kwaye kore page ya 5 ne mulikirite amangana ya sobagari gomanchumuliria ainaro airo bolito ase page entangani egazeti ya Daily Nation kore ndeni nchiko mulikira sobo ime irinde toimanye amange Mancho mulelo Ndizi TV tokoska bosioni katoswa ase gazeti ya The Standard ase
epeji entangani ebole murekerete engana erengete okonachwa kwibango asebono iga ekiombe kirige gusangiriria ebango kya KRA kirigeti bono goche gusangiriria ebango ase obonge korwa ase abarundi ba boda boda abana obiasara abarundia abe kigali JUMATATU naboigo abantu au wetera ase emeroberio babegete nokone kinga eserekali nkonyorere ebango isaine boigo niyo kwanira igoro yomoroberio bumurai wekiama kia waipa Kalonzo Musyoka kobaga gonyoranga obega kwegwa okoboko norogongo rwa Mount Kenya oboigo ukwanira igoro ye chigosori chisukuru chikendrete ase chinga kichabono boigo igoro yenkwana nekerengererio kyomu waziri uburendi weime Kithure Kindiki oibono oberiga gosabanga tigabono aba nyanyimbo bali ensemo ya AP babakwegwa emeremo bakorire amatuko akare eyemaega yensemo y'abanyanyimbo ba AP kobekwa amo ne nabalia ba ensemo area ya National Police Service General Police asiguningana mwaziri anetie ebe egeko enekiwanga yabere gekoretwa amo asibotorocenga nige ukwanira igoro yekerengere rya serikali kugania kutagora nyumba engana erabe egego siria egati yamangana abeire aroro atuske buso igase peji ya kabere nigo bono iga lichiko libekire bosyo bwebunge lokone kinga abantu bali babeire bagusiria amagimabo nkone kibale mundo darase bumubwaye nabo ako bagate banga abantu akaneti bachikwegwa enibo yabo yema yakorokananga nigo wikera bono iga chibe sabose amali aliyekerengo igiye bilioni emerongo etano nemo nebere wikera bono iga atara oyuwa kurwa ase eserekali amangana yu onsi ale anga nigagatire na omuswado yo nigo obeke bose obwebunge nomurai bwabali nomubaro omonene ase bunge nene Kimani Ishungwa boigo ni gazeti ya The Standard ukwanira buna omoralia rita tinina abeda osiria bwimabwaye anamono ase ukwaniranga nigo abete egago siria ase nyumba yae gotoka kileleshwa Nairobi ase omokoli emirimo ye abete egago chia kugania kumanyanga bosobokire kulinda kanyoranga tarabo kasabete pume nyumba yae nagotika soima kanyoranga nigo abete gakobaga okira asabete kurangiria umusanyo ye ibarengenere ubutuko konyora bwetire agachia akarangiria basana nabo igukubanya abantu igoro yo gosira kwaye asinchira eyo asigo ikorende none nigo atabera wikirana asemirimo asaganyirenga akore amangana magia ayechinsa isano na ibere cya mugaso lichukuriga tosko bose wikase peji ya gatatu nige ukwanira igoro yenjira ogukwa bose amakuri butukanu ase ensemo ya Nyandaro na boiko ensemo ya Naivasha ase umusacho yomo abeteka kumuita umwana oyo munyaroka ensemo elia ya Nyandarua na boigo ase ensemo yende nigo umugako yomo abeteka kumuita umwana oye na omuyo obirende ensemo ya Kinango Nyandarua ase kolende enganeye yalenge ngana ijugo ichania kigima ase umugako yo enseme yo ya Nyandarua magayako baita akaba gakwengenta ase bono inga ogosaba kwa bero kuruegwa elinde kwana kinga nkolenda tore abantu bali batari kwenyara ase binyoro anomono buna abasubati abali batabwati okubwa ase ensemi naboigo nigo lichiko ligane ligwetwa ase ebunge ye county ya Nyeri elinde kwana kinga onde bwensi orabega ko omuntu konelia amarua omuntu oikire gotinda
ngoire rware getambo keregetindi nabo gwakwe fine yechiribu 10 tusikebosyo goika ase page ya kane igazeti ni ya The Standard ni gobono omwaziri buburende wa Emekiture Kindiki abere osabanga tigo abaskali bekerengo keligia AP bayewe emeremo bakolire ase amatuko akale ase ngenjo okoretwo amo n'abaskali ba General Service Unit ni gobono kwabiro kwirira ogukina wakerengo kyobo salia imense itu ya Kenya seboigo tubusika wika ase page ya gatano nigo kwanira igoro yaboro kigwa 10 na emerongo 10 na abatano na batatu abarachi kogenda ase kwamereria ase ekeminano ekenene ensemo area ya China mege kobanga na babete bagweta bya asomo waziri w'ikisemi Ezekiel Machogu abedekirana asomo yega olia ubuko bali bakali abenene osoka asabete banga nigo abwate obosheka abayo abwate omugoko monene asibe garachi kugenda kubasena kwa kinga babera wikirania engeli yabo tuske bose ansi page ya gatano nemo nige ukwanira igoro yechingoko goira nanka kobaria chihasla yes nige ukwanira igoro yenganeyo ase ukwanira nga nigo bono ekyombe keliye kusangereria ebango bono kirachi gochaga kwene kinga nkogenda kere comment ebange usangerewe mensi cyo Kenya wetera ase okonacha ebango enene kurwa ase aba Kenya anemono abali abekerengo gianse toskeboso ase page ya gatano na gatatu niyo ukwanira igoro yenchera bono chinsemo au echicharinge ichige koro chiri chinsemo chiri cyabwate amaskani amanene nyomba ya tomboya egotoka imiaziwani chiri asa kumwa singenjo bono iganigo eserikali irigetigo chigotagora nyombecho nekona nali bakali abene as ubogati w'inyumba chiri golirike tukobuse wikase page ya kianda nige ukwanira igoro yobochori boli wekyombe gya KTDA wabere botenniwa ase ensemo yabalembi kurwa asorogongorwa Mount Kenya bakumuchi ekyombe kelya Board of Kenya aso swana nagati aso kwaligania obochori obu lika lyokoba ase ensemo yokumungera bosechi observer toskeboswika ase page komini kwanira igoro yenchera omurai wekyama kya wiper Kalonzo Musyoka bono abera chaka ali birundo kwene kinga obeire gakoleta abantu amo anemono asorogongo rua Mount Kenya ase abetega kwaligania abaikoyo abarebara abaikoyo ime yinyumba ya Karen irinde kwene kinga obeire gakwene kinga nkonyora chikura kurwa ase orogongo rua Mount Kenya epeje 10 yukwanira igoro yomo governor we county ya Nakuru Susan Kihika oyibono obeire gakobekwa nakuwe kubuli wa mabuli ya mange asengencho yokwana kinga ngakiabe dazumeka chibesa chia abo monchi Ndizi TV asepeje 10 mwekera okumwali bokumulekera egazeti ya The Standard asikorinde kora ni kwemanye amange na kwegolera egazeti ya The Standard elinde obego kwene kinga kwa beire wekwemanye ayamulekire asegazeti yo byake kima umwanchi umurigereria nigongo kwire mase mogoika egazeti ne ya Daily Nation page ne ya kabere ekerondo chenga omurikibwe gazeti yo amurikire tenga kibono abagavana babeire bakubolya eserikali enene kwane kyanga ngobe kabare ngwanchirana bali gosingo twara bali okoigwana se okorusia omugiro oyogenda takwane kigwa se shinyagitali kinene cy'eserikali sebane kiringa nigo abarwaire bagenderete gochandika aigani gabete kago kwanwa noyo omugavana asensemeri asarenge asensemeri ya Tarakaniti omugavana Muthombi Njuki oyotebetenga ewizara yobocheno nebwenete koligia chinchira chokoleta chibesa ase gusonsora emichando babwate asenegetinga erase county ya taratwara muchando monene asensemo iyomogiro ni gaberika gutwara yeikaro n'abanyikitali nabo igokoigwana ngakibarabe bagokora obukoleri bwabo
asaba igobona aenegetinga kerengo gia emerongo kianda na isano iguru yemia yobokoleri asensemo yechinyegitari nigo bwabeire bokwira nanse kiageranga nigo chi county chitabwati chibesa nabo igo batabwati chinchera barabe bagotininia omugiro yaseba nekiringa korengana na maganio y'abanyagitari nigaringete gucha ase serikali enene asabolirie ingaki serikali bwenete koreta chibesa ase chi county bari yencherenda sabolirie mu waziri bobochenu koligia chibesa chiri chitari ngose ase chibesa chichibekira sense mitari emergency arakonya abanyagitari ase nekiringa asense moyaye aisa kobwatia amaganio ali abanyagitari batakire nigo araganie chimilioni 50 ase miaka 3 erebosio elinde wakana abanyagitari onengana abereka kubole ngai wizara y'obachenu ebege kumulikira asowime elinde gukura omugiro oyogendeta kwenekigwa ase chinyagitari che serikali oiga se page yo ya kabere nige mulikirite na kibono murai wense arachikobaga kobeta ese yibono mayambia alichiko aliyokona cha abakoli emirimo achibesa chyokuaga cha chinyumba chiligulire nsekegima aya magega ye wikeli yaeta ebunge ogwete lichikelyo kero ngano nyina asense moyo bomo obwo bwamereri bwe serikali yerazimio ya umoja bachete kuamirilia okona choko akolende ebunge kabake gwete lichikelyo akolenga no mulikibwe gazeti yigani gaye nekiringa omurai wense nigo omurobiryo orachikobago komokonya anene ase okolentera basai emirimo asane kyanga anigo murai wense alengete ko agacha chinyomba chiribu chimibere asekera omwaka asane kiringa nigo abasai gwetania chiribu chimisana nemo weka emilioni yamo barabe bakwenyorera emirimo yomanchumuliye naboko gori gazeti ya Daily Nation page ya kabiro mulikiringa ni yasobe meboigo se page ya kabere nigo erwete ngora enene gochia ase ya mate ya nyagosira ritatinani chinga kiba mulikire tobokoreri ubwaye sabeira senyomba yo baralia kurwaga chagete emirimo yaye kurwa goikera ase ansemeri ya NTV ekero litkoli igora beteka gusiria obugima bwaye na gutokikana ase enyomba yaye gokotaka kumanya obokoreri bwaye ase amangana iyo borari gazeti ni ya Daily Nation page ni akabere page ya gatatu nigo emulikirite na kibono omugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza abereka weso kebene na baigo kwene kyanga nigo aberega kumbia ensemo ya igembe ase emitinyi etato akubatkana nigo aberega kogosereligwa obugima bwaye niga beteka kwene kigo magega abamenyi bensemo ya igembe babete bagwikira na service yaye elinde kogania komanyanga ningi kerire Mwangaza gotaikirana ase ensemeyo akabaga kwenekenga nigo bugima bwaye bwabere bakogoserega kobwatikana nigo engaki omurai wense Dr. William Ruto abeteka gotarira county ya Meru nena sensemeri egembe omutinyu mutangane ikione kikyabere egosereria nena sobugima bwaye ase muri kibegazeti negatinga ensemeri egembe nigo omokonyoye omokonyoye Isaac Mutuma airete meri ase chinseme kyo oiba bete bagwetana na Kawira Mwangaza omwakolia oeta akabaga kweneke nganiga bete haga kuminyikirwa chinga kyacheta koina na engombe n'abantu batamanyiri akabare ndika gutorigwa nabaigeri akabere chinga kyachete esetara yo murai wense akabaka gutangwa negati y'abantu ase chipara igobere gakweneke ngam obugima bwaye gotarira sensemelia igembe nigo bwabere bakogosereriwa na kyabere gakumbia enseme yigo gotaka kwemanya mange igore gazeti ya Daily Nation page ya gatatu page ya kane anige mulikirite na kibono murai wense Dr. William Ruto aberika gweso kyabene na baigo akwerera sobwagare ningi kyaire gusuguma akwene kyanga omurai bikya magia Raila Odinga ngo cyare gochorwa kuba KERUBO wechinse cyobo mwa Afrika aniga beteka kweneke nga
Raila Odinga isakonyori kirogekyo nigo obonchereria borabe bogokina ekero chinse chiobumo bwa Africa chirabe chikoiguka asenegetinga uchumi ye chinse chiri chabeire chikoira nanse nchi chikoimukerera igoro chinga kibarabe bakobweterana ni chinse chindi nabo igokwenekia nga babire bakoigora gose ukugariya obonchereria obo ugokorekana igo bere gakwerere kiringa kyaye kenene nabo igokwenekia nga atari buna abake Kenya kote anganigo arachikulimia ekiamagia ODM gosia sensa moyo bwamiriri bwe serikali ase epeji yobo igoni ge murikerete ngakibono mu waziri Moses Kuria nekire kubwatira na gwe serikali enene na boigochi county elinde gokinya kurwa amaigelio asensemeri ya NYS ekera nekire nganigo alingete ase kera omwaka gose gwikira omwaka bwekiri bubere emirongibere na isano na ibere abe gakonyora nga babere bakwegeria gwetania ababwatani kora sensemeri ya NYS gwetania chiribu emia eyemo yono kwanikia nikiringa nachikobwatira n'iki serikali ch'iki county elinde kurwa amaigelio gocha asensemeri ya NYS page ya gatano anigo emurikerete na kibono ababunge babere bakoirania engana eri gosemaga yo yekegambero gotuguterare ogochorwa kwa chief administrative secretary ababunge bakaba bagwete ngababe emirongibire na babere asibono iga abarusirio gochiko kubabete bagwete nabo igokogania omorai bense akogendera no gochora kwa ba CAS bokogania kwa yababere bakumurikira amangana angikiagerete bakaba bakoirania ekegera go batagete aba chief administrative secretary babe bakorengana na abawaziri asikoli babere bakumurikira lichiko ria national government laws ego amendment bill yo mwaka bukiri bubere 2023 elio liabeteli kumurikira gochora kwa ba CAS na nsemeri ya Justice Legal Affairs Committee asensemo ye bunge omwanchi umurigereria ataka kwemenya mange ningi kiagerete ababunge bakaba bakoirania gose bagunchireria konyaruko na chakwabo nabo kugenda gwesomya ase epeji yo ya gatano epeji ya gatano na kabere nabo igo gatano na gatatu nigo emurikerete emyaka 15 yabereke gweta ase abayigereri bobo ene bwa mwanya bantase cha George Paul Uhuru nabo igo Oscar Kamau King'ara babete bagusiria obugima bwabo kitariki isano cy'umutinyo gatatu umwaka bwekiri bubere na kianda asinjira etamanyiri imyomo cyo Nairobi asogokera bono iga abakenya bagenda takweboli amabolyo ayo abataranyora amachibu abo n'ichinga kibali kurubikana asomochi o Nairobi ende kurwanirira gose kwegerera obone bwamanya abantu kolende bakapa bagoitwa aningana yabete ige konyegeria oborai bwa murai oyo kabiri murai wense mwe Kibaki na boigo mu prime minister Raila Odinga chinga ke ababete bagwatana nikakubwatkana no goitwa kwa baberabo igogotaka kwimanya omugano yo epeji ne ya gatano na kabere na boigo gatano anarimo asepeji ye 10 anigo emurikerete nga magega yo gwa kwa isiko ko mukonyi wo mugavana we county ya Kisii Dr. Robert Monda nigo bono mugavana we county ya Kisii agenda takolijya oyo rabe kakoba omukonyi oye ase boigo babeire abakobwatuka amalieta yabali barochenga bachigosoa ase bikoro tobiaye monda kero babaligerete nga oyo kabeire omubunge o nyalibali chache Richard Tongi nabo igo Hilary Nyanga Mr. James Kenani nabo igo Moralia nabo igo yole omwana siasa Eric Obino yo yungati amalieta ali aberega kobwatuka elinde koene kyanga nga omugavana we county ya Kisii nachikoba kagochorwa si okoira libagaliaye umugavana we county ya Kisii nachigochora oyo Romo Konyo ye oyo rachikoba gakoira libagaliaye Dr. Robert Monda igo manchumuli gotaka kwemanya ningi yakogera malieta yaberega kubwatukwa ningi baroche ase abaraya bwekera baroche nga Kenani obeire nabeta sensemeri ya Kenya Pipeline Company obeira sikia magia ODM
igo ambachiko baba koligereria MAANGI nga oyona sekia mankia makikeria korwa ekinkebege ko mwali baga aba MC mbachiko mwanchirana igo na mangana mulikeira se siasa chi county ya Kisii ase amagoli yandete kubolinga nachiko baga kwira na sensemeli yabanyali bali go mwanchumulie kotaka kwemanya ya MAANGI igolere gazeti yago ya Daily Nation page ne ya 10 mwanchumulia abunongwekera omwelio we gazeti ya Daily Nation gotaka kwemanya MAANGI nabo gosoma asubime Yesu mwanchumulia Ndizi TV bunabotambe ne otokumanyinga nabo kwegorera gazeti yao eliobe wanchite rindobe kwenekinga kuyetura asubime nabo kwemanya asenchera yobwekana naso kurendo mwanchumulia Ndizi TV abo nongani twende asumutimoko oromoke ine twene kingatoranga mugeni itobera wikirana lide tukuchukirana toto usanganere anemono igoro yamangana legete siasa che county ya Kisii nayo mwanchumuli eliango gotika asamagoka job MAANGI kerara beka kugwetia asebirundo vya siasa toskato nyegera nguira nara segekege KERUBO elinde mogende gosanganere MAANGI Ndizi TV ubwansu bw'omugusii Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Gudika Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakiresimi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakiresimi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715